stafell yma, i ni'n gweld hen ddogfennau sydd yn dangos hanes teuluoedd, hen deuluoedd ardal Sir Gaerfyrddin. Arfbeisiau, maen nhw'n galw y lluniau yna o dariannau yna. Chi'n gwybod beth yw arfbais? Chi'n gwisgo rhywbeth tebyg i arfbais, yn chi, ar eich crysau yna, yn dangos pwy ysgol i chi'n mynd iddo. Dyna beth yw pwrpas y bathodyn yna ar y crys, ynddo fe? Wel, oedd y arfbais yn dangos pwy deulu oedd rhywun yn perthyn iddo. A'r arfbais yna, oedd nhw'n gwisgo fe ar eu tariannau neu ar faner, a ta le o'n nhw'n mynd, oedd pobl yn gallu nabod nhw, a gweud, o, mae hwnna'n perthyn i'r teulu arbennig na. Achos mae dyna'r arfbais hynny, a dyna beth yw'r rhain. A mae rhai ar brain yn meddwl fan hyn yn perthyn i deulu Dinefwr, y hen deulu Dinefwr, achos brain oedd symbol mawr Dinefwr. Yr arglwydd Rhys oedd yn person pwysig iawn yn Dinefwr a Dryslwyn a Carreg Cennen. Yr arglwydd Rhys oedd ei symbol oedd y brain